Agad ku nakita. Kapanpan kanaku. Ito yung unang response. Oo, ako yung magbabasa niyan. Dapat meron ito. Information lang. Ito yung problema. Ini pa mu, e me, e me papanpan. Ini pa mu, e me papanpan kanaku, O Ginu. Oo. Mayap at magrasyang bengi kekayu ngan, sablang kapatad king kasalpantayanan. Atyu ta pu ngeni king Biyernes king kapulung nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting banal a kapamasusyan, iyabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kabaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya COVID-19. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Makanyan mu naman pu, iyabe tala karing kekatang intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Marvin Sanchez on the occasion of his birth anniversary, Robert John Rivera. Para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Doktor Patrick Sunga, Lelia Abiog, Junel and Joshua Pamintuan, Mary Manette Pineda, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, the Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the Saint Jude Village homeowners and officers. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Paz Wing, Annalyn Ocampo, Rolane Caballa, John Adonis Caballa, Michelle Sengson, Happy Sanchez Romero, Nilo Udan, Cecily Alfonso, Larry Sitson, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Arturo Vitug, Marcelo, Dolores, Roman, Teresita Sablan, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Antonia, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Ya pa murin ing kanakung penaligan, agyaman kakung sinabi, lubus kung makalugmuk king kasakitan, nanu ing malyari kung ayangpang king Ginu, uli ning sablang mayap a depat na kanaku. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. King mitmung kapakumbaban, ganakan ta la ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Ikang dinatang kang Elias kapamilatan ning malating siwala, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang ginawang ganap king batas ning matrimonyo, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe karing talasawa, ban manatili lang tapat king metung at metung, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing sablang mayap ibat keka, ike sanang tutuki king agyag ning Banal a Espiritu, parati ming atuparan ing kekaming katungkulan, uling balu mi ing dibinu mung kapagnasan, adala mi sana ing kekang kaburian king kayang kaganapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamasang ibat king mumunang libru ding Hari. Miras ya i Elias king bunduk ning Horeb, ing sagradung bunduk. Karin ating kuweba, linub ya karin bang matudtud. Kabud-abud migsalita ya ing Ginu, ngana, Elias, obat atyu ka keti? Lumual ka ken at talakad king taluktuk ning bunduk. Kaybat na nita, linabas ya ing Ginu, at tiyup ing maragul at masikan a angin. At tinaspak na la ring bunduk at piglasi-lasi ring batu king arapan na ning Ginu. Dapot ing Ginu alayu king hangin. Kalabas na ning hangin, minayun. Dapot ing Ginu alayu king ayun. Kalabas na ning ayun, api. Dapot ing Ginu alayu king api. Kaybat ning api, ating malating siwala. Inyang dimdam nang Elias iti, tikpan ne ing lupa na king balabal, at limwal ya, at menaya king arap ning kuweba, ngana ning siwala keya, Elias, nananu ka keti? Pekibat na, Mangatmu ku katapatan keka, o Ginung Dios a mayupaya. E reti paran ding memalen ning Israel ing kasunduan a gawa mu karela. Lesak da la ring altar mu, at pemate ring propeta mu king kapamilatan na ning espada. Aku namu ing mitagan, at panuntunan da ku pu bang paten. Ngana ning Ginu kang Elias, Sulung, mibalik ka king ilang ning Damasco, kaybat lungub ka king siudad, at lanyan meng laru i Hazael bilang hari na ning Siria, at i Jehu a anak nang Nimsi bilang hari na ning Israel. Lanyan mi mu naman laru i Eliseo a anak nang Safat ning Abel, at mihola bilang propetang kayalili mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, Lupa mu e me papanpan kanaku, o Ginu. Ulitan taya pu. lupa mu e mepapanpan kanaku, O Ginu. O Ginu, pakiramdaman mu ing yaklis ku keka. Malunus ka at pakibatan mu ku, ngamung sinabi, meka keni panintunan mu ku. Lupa mu e mepapanpan kanaku, O Ginu. Ngakung mekibat, buri ra kang akit, Ginu. Lupa mu e me sa papanpan kanaku. King kamua mu, e me sa palakwan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan, e mu ku sa lalakwan o paimburisan. Lupa mu e me papanpan kanaku, O Ginu. Iti ya ing paniwala ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Lupa mu e me papanpan kanaku, O Ginu. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ginu, kaku ituru mu la sa ring kekang dalan, ituru mu ku at arian king kekang katutuan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus sinabi na karing keyang alagad, Dimdam yu king kanitang minuna, mituru mu naman, e ka makipangalugud. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, ing ninumang lumawe a ating pamangaibugan king metung a babai king pusu na, mikakasala neng pamakipangalugud king babaing ita. Nung ing kekang mata yang maging sangkan ning kekang pamikasala, dukitan me at iyugse. Uling mayap a pala king kabatingan kang metung nang dake ning kekang katawan kesa king ala yang bawas ing katawan mung miyugse king impyerno. Nung ing kekang gamat ing sangkan ning kekang pamikasala, pututan me at iyugse. Mayap a pala king kabatingan kang metung nang dake ning katawan kesa king ala yang bawas miyugse king impyerno ing kekang katawan. Kanitang minuna mituru mu naman, ing ninumang midiborsyu king kayang asawa, sukat neng dinan kasulatan bilang katibayan ning karelang pamikawani. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, nung ing lalaki, kawanyan ne ing asawa nang a e naman mekipangalugud, at ing babai mekiasawa ya king aliwa, mikakasala ya ing lalaki uling ya ing mitulak king asawa na, king kayang asawa king pamakipangalugud. At ing ninumang makiasawa king babaing kewanyan na ning asawa na, makipangalugud ya naman. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Saguli mu pu ing magkunwari, ne pu? Saguli mu pu ing magkunwari, e wari? Halimbawa pu, potang kayarap me ing metung a tau, potang kasabi me ing metung a tau, pwede mu namang sabian kayang kalagu mu, nga mu. O kaya naman, bage me ing susulud mu. Ustu ya mu ing kule ning susulud mu, bage me, abe, nga mu. Pero potang kagulut na nitang taung sibianan mung mangasanting a amanu, pwede mu naman sigurung sabian, ay mulala, agad-agad yang meniwala, memolaku mu. Ne pu? At na king kasaguling potang kayarap taya ing metung a tau, magsalita tamung masanting kaya. Pero potang kagulut, potang makagulut ne, potang ala ne, pagsisti ta ne, sisiran ta ne. Paganaka pu, ing makatakut a malilyari, Aliwa naman pu talaga nung nanu itang atyu king lual. Ing makatakut king tutu, yapin itang nung nanu ing atyu king kilub. Ing delikadu king tutu, aliwa naman pu itang mayayakit, nune itang makasalikut. Naku pin pu kekayu nandin, king kwentu ku, saguli mung sabianan meng metung a tau, potang kayarap meng malagu ka, nga mu kaya, pero to potang makagulut na ka, pagsisti mu ne. Mas delikadu ing makalantad, ing makabulalag, ing mayayakit, kesa king makasalikut. Kaya nga po sa Pilipino, may tinatawag tayong salitang nasa loob ang kulo. Nga tamu, ne po? Nasa loob ang kulo. Nga tamu. King kekatamung mipasag a ebanghelyu, sususugan ne pu ning Ginung Jesus ing tungkul king pamakipangalugud, adultery. Ngana ning Ginu king mipasag a ebanghelyu, e ka mu kanu mikakasala, ikang lalaki, potang makipangalugud ka. Aliwa mu pala ita. Ika palang lalaki, e ka mu kabud mikakasala, potang makipangalugud ka. Agyang e ka pa man makipangalugud. Ne po, agyang kanung e ka pa man makipangalugud, ikang lalaki, potang minisip na kang matsura king metung a babai, potang minisip na kang malaswa, marok, marinat king metung a babai, banu bang makipangalugud na ka mu naman kanita? Ngana ning Ginu king mipasag a ebanghelyu. Nanu pu ing pawaga na niti king balang metung kekatamu? Nanu ing payabut da reting amanu na ning Ginu kekatamu kaniting kaurasan? You know, the Lord is trying to stress here the most harmful reality, what is really inside the person. Aliwa mu itang mayayakit, aliwa mu itang papalwal na, nune itang mabubu king lub na yang mas maulaga. So, buri na pung sabian nita, aliwa mu pu pala itang makalto, aliwa mu pu pala itang mayayakit a dapat matsura ing ausan tamung kasalanan. Alimbawa, ikit me, beril deng metung a tau, kasalanan ya ita. Pero mas kasalanan ya pala itang atyu mu naman king kilub. Ne po? Pota palang minisip ta nang matsura, marawak, makakarok king metung a tau, ita pala kasalanan ya mu naman kanita. Ita pala metung ya mu namang klaseng kasalanan kanita. Misan atin pung mengutang kanaku, ngana ning mengutang kanaku, "Among, kasalanan pu ba ing misip marok king metung a tau? Among, kasalanan pu ba ing isipanan keng matsura o marok king metung a tau?" Bali pu ing pekibat ku at namu king kasimpli, ngaku, "O ba't inaus taya pang matsura nung e ya pala pamikasala ita? O ba't inaus taya pang marok nung ita e ya kasalanan?" ngaku. You know, the greatest sins for God are the ones which are hidden. The greatest sins for God are the ones which are hidden. Deta pung makasalikut king kekatamung isip, deta pung makasalikut king kekatamung pilubluban, ila ring delikadu, ila ring tutung mitutulak ban maging marok ya ing tau. King katataulian pu, paniwalan ku, e na katamu naman pu, e na katamu atulan mu o husgan mu ning Apung Ginu base mu ketang depat mung mayap. Aliwa ita. E na ka mu kabud atulan ning Apung Ginu ketang depat mung mayap. Maniwala ku, atulan na katamu naman pu ning Apung Ginu base mu rin king nisip tamu, base mu rin king intensyun tamu, base mu rin king pake tamu, base mu rin king motibu tamu king metung a tau. Nung isipan tamu pung, e na naman balu ing isipan ku tungkul kaya, ala kang pakibatan kanita, ali yata. The Lord knows everything. Potang kayarap me metung a tau, kaybat mimisip na kang matsura kaya, e na balu ita. Mekad, e na balu ning taung kayarap mu. Pero ing Apung Ginu king tutu, ala tamung asalikut kaya. Ing isipan mu, balu na ning Apung Ginu. Ing intensyun mu, e mu kapilan man asalikut king arapan ning Apung Ginu. Ing laman na ning kekang pusu, balu na ning Apung Ginu. So, aliwa mu pu itang dapat mayap, ne pu? Aliwa mu pu itang dapat agagawa tamu, aliwa mu itang mayap a agagawa tamu, nune itang misip masanting, misip mayap, misip masampat, iti kalugud-lugud mu naman king arapan na ning Apung Ginu. Talakad ka ngan pu. Mitmung kapanaligan tamung iyarap king Ginu ing kekatamung panalangin karing balang kaiduanan, ngayu ngan pung manigapu, pisan metung mu kami king lugud, O Ginu. Ulitan ye pu. Pisan metung mu kami king lugud, O Ginu. Para king mabilug a balayan ning Dios, apalaganap do sana at asane king bie ring aral ning Ginu, king matampa at marangal a pamisan metung at pamibiebie ning pamilya. Ipanalangin ta king Ginu. Pisan metung mu kami king lugud, O Ginu. Para karing makasadyang makisawa, mananu sanang pakibaluan dang miyamasamas ing pakibatan a karelang tatanggapan, at iyakma ing arapan da dang bie king kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Pisan metung mu kami king lugud, O Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, manatili la sanang tapat king metung at metung, midamayan king kanawan at kasakitan, at mibiebie king pamisan metung at pamikalugud, ipanalangin ta king Ginu. Pisan metung mu kami king lugud, O Ginu. Para kekatang makatipun king kapagmasusyan a iti, mananu na sanang itaguyud tamu at ipairal ing makakristianung parasan at kaugalian ning pamibiebie, at ingatan ing dangalan ding misawa laban karing maling kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Pisan metung mu kami king lugud, O Ginu. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemyang COVID-19. At para king kaligtasan da ring kekatang e gana-ganang frontliners. Makanyan mu naman pu, iyabe tala karing kekatang intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Marvin Sanchez, Robert John Rivera. Para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Dr. Patrick Sunga, Lelia Abliog, Junel and Joshua Pamintuan, Mary Manette Pineda, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, the St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the St. Jude Village officers and homeowners, para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Paz Wing, Annalyn Ocampo, Rolane Caballa, John Adonis Cavalla, Michelle Sengson, Happy Sanchez Romero, Nilo Udan, Cecily Alfonso, Larry Sitson, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Arturo Vitug, Marcelino, Dolores, Roman, Teresita Sablan, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Antonia, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Ipanalangin ta king Ginu. Pisan metung mu kami king lugud, O Ginu. O Ibpa ming malugud, birian mung mibait ya ing kekang Anak ban mikatawan tau, at mibili lalam dang pamaningat di Jose at Maria. Maging uliran mi la sana king bie talasawa ring pinili mung talaingat ning kekang Anak, Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun, at pibagalan ning tau para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ka, Dios, kapilan man. King kapamilatan niting misteryu ning alak at danum, mangintulid ke sanang mirakayanan king keyang pangaDios, anti ning migpakumbaba ing mekirake king kekaming pangatau. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pibagalan ning tau para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mitmung pakalulu mu kaming balikdan, ikaming kekang talasuyu. Tanggapan mu sana reting ain a yampang mi keka at pasulungan mu kami king lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu a king kapamilatan na lelangan me ing yatu. Iya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Banal a Espiritu, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan na ing banal mung gaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus ban sintangan ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, Ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan ding metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma, Arturo at Teresita, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung harapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalagwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing kekatamung mayap at malugud a Ginu Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing sakramentong kekaming tinggap, linisan na ke sana karing marok ming kayungyungan. Ibie na sana kekami ing tetagan tupad king kekang kaburian, at dapat ketang matulid at makatuliran. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning COVID-19. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na pu at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la, O Ginu, retang taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sana pung malagwa. Ingatan mu la retang sablang lilingap karela. Pagkalaman mu la namang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, O Ginu, ing patuknangan yu na sana pu ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkandlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.